Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O potężny Królu, Chryste, Ty dla chwały swego Ojca i naszego odkupienia zwyciężyłeś przemoc śmierci. Ty, przyjmując ludzką słabość, cios zadałeś szatanowi. Własną śmiercią pokonałeś śmierć przez niego zgotowaną. Pełen blasku wstałeś z grobu i przez moc misterium Paschy Twoje życie w nas odnawiasz, gdy nas grzechy uśmiercają. Udziel nam ożywczej łaski, byś, przychodząc po raz drugi, zastał nas przygotowanych i z płonącą lampą w ręce. Wprowadź nas, łaskawy Sędzio, w światło i wieczysty pokój, bo przez wiarę oraz miłość już do Boga należymy. Wezwij też do siebie wszystkich, którzy świat ten opuszczając pragną wejść do Ojca domu, aby Ciebie chwalić wiecznie. Amen. Pan Cię uchroni od zła wszelkiego. Pan ochroni Twoją duszę. Wznoszę swe oczy ku górom. Skąd nadejść ma dla mnie pomoc? Pomoc moja od Pana, który stworzył niebo i ziemię. On nie pozwoli, by potknęła się Twa noga, ani się nie zdrzemnie ten, który Ciebie strzeże. Nie zdrzemnie się, ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem. Pan Ciebie strzeże, jest cieniem nad Tobą, stoi po Twojej prawicy. We dnie nie porazi Cię słońce, ani księżyc wśród nocy. Pan Cię uchroni od zła wszelkiego, ochroni Twoją duszę. Pan będzie czuwał nad Twoim wyjściem i powrotem, teraz i po wszystkie czasy. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Cię uchroni od zła wszelkiego. Pan ochroni Twoją duszę. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Z głębokości wołam do Ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. Nachyl swe ucho na głos mojego błagania. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci ze czcią służono. Pokładam nadzieję w Panu. Dusza moja pokłada nadzieję w Jego słowie. Dusza moja oczekuje Pana. Bardziej niż strażnicy poranka, niech Izrael wygląda Pana. U Pana jest bowiem łaska, u Niego obfite odkupienie. On odkupi Izraela ze wszystkich jego grzechów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Jak Ojciec wskrzesza i ożywia umarłych, tak i Syn ożywia wszystkich, których zechce. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi i stał się podobnym do ludzi. A w tym, co zewnętrzne, uznany tylko za człowieka, uniżył samego siebie,
gdy stał się posłusznym aż do śmierci. I to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wywyższył go ponad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię. Aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jak Ojciec wskrzesza i ożywia umarłych, tak i Syn ożywia wszystkich, których zechce. Gdzież jest, o śmierci, Twoje zwycięstwo? Gdzież jest, o śmierci, Twój oścień? Ościeniem zaś śmierci jest grzech, a siłą grzechu prawo. Bogu niech będą dzięki za to, że dał nam odnieść zwycięstwo przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa. W miłosierdziu Twoim, Panie, daj im wieczny odpoczynek. W miłosierdziu Twoim, Panie, daj im wieczny odpoczynek. Ty przyjdziesz sądzić żywych i umarłych. Daj im wieczny odpoczynek. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. W miłosierdziu Twoim, Panie, daj im wieczny odpoczynek. Wszyscy, których daje mi Ojciec, do mnie przyjdą, a tego, kto do mnie przychodzi, nie oddalę od siebie. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszyscy, których daje mi Ojciec, do mnie przyjdą, a tego, kto do mnie przychodzi, nie oddalę od siebie. Mamy nadzieję, że Jezus Chrystus upodobni nasze ciało podległe zniszczeniu do swojego ciała uwielbionego. Módlmy się więc do Niego i wołajmy: Ty jesteś życiem i zmartwychwstaniem naszym. Chryste, Synu Boga żywego, Ty wskrzesiłeś z martwych swego przyjaciela Łazarza. Wzbudź do życia w chwale zmarłych tych, których odkupiłeś najdroższą krwią swoją. Ty jesteś życiem i zmartwychwstaniem naszym. Chryste, pocieszycielu strapionych, Ty wskrzeszając Łazarza, młodzieńca z Naim i córkę Jaira, otarłeś łzy z oczu ich bliskich. Pociesz wszystkich, którzy opłakują swoich zmarłych. Ty jesteś życiem i zmartwychwstaniem naszym. Chryste, Zbawicielu, zniwecz w naszym ciele panowanie grzechu, bo przez nie zasłużyliśmy na zapłatę śmierci. Spraw, abyśmy osiągnęli w Tobie życie wieczne. Ty jesteś życiem i zmartwychwstaniem naszym. Chryste,
Odkupicielu, wejrzyj na tych, którzy nie znając Ciebie, nie mają nadziei. Spraw, aby uwierzyli w zmartwychwstanie i życie w przyszłym świecie. Ty jesteś życiem i zmartwychwstaniem naszym. Chryste, Ty przywróciłeś wzrok niewidomemu i pozwoliłeś, aby Ciebie oglądał. Okaż swe oblicze zmarłym, którzy są jeszcze pozbawieni Twego światła. Ty jesteś życiem i zmartwychwstaniem naszym. Chryste, Ty dozwalasz, aby rozpadł się dom naszego doczesnego zamieszkania. Daj nam zamieszkać na wieki w niebie, w domu nie ręką ludzką zbudowanym. Ty jesteś życiem i zmartwychwstaniem naszym. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, wysłuchaj nasze modlitwy, które zanosimy z wiarą w Twojego Syna zmartwychwstałego i umocnij naszą nadzieję, że razem z Twoimi wiernymi i zmarłymi wszyscy zmartwychwstaniemy. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.